Всем привет, друзья, из бойцовского острова Абу-Даби. Welcome to UFC. Welcome to Abu Dhabi, Fight Island. Таксилары барда камералар көрүҥүтүй. Islam or Charles? All there. Саха сиригэр привет! UFC 287! Эмоция олох жесткая эбит да. Кэлэн көрөхүт наада. Дорооболорун доҕоттор, билигин эһиги блокка көрүөхпүт. Биһиги хайдах айаннаан кэлбиппитин, хайдах гостиницаҕа сылдьыппытын, ханна сылдьыппытын, хайдах UFC охсуһуутун тэрээһини ураты өссө туох тэрээһиннэр буолалларын эмиэ эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Кроме кисситтэн уратыны уонна онтон атын барыта баар буолуоҕа. Аренаҕа киирэр устубаппын, тоҕо диэтэххинэ миигин баннаан кэбиһиэхтэрин сөп. Ол иһин куттал. YouTube каналбын башы хаттаран биһэтэн. Ол иһин өйдүүгүтүгэр көтөһөбүн. За кулисами ыалдьыт хараҕынан хайдах сылдьарбытын эһиэхэ көрдөрөбүн. Дорооболорун доҕоттор, Бишкектэн Алматыга гастаан эрэбит. Онтон Алматыттан бүгүн киэһэ Абу-Дабига көтөбүт. Алтана ааста. Алтаатык сыттаатыбыт, айах мин хойутаатыбыт. Саамай сөбүлүүр кэмнэртэн буолар миэхэ сайын Тоҕо диэтэр элбэх күүһү эбинэн мин чэпчиибин Мин доҕотторум, күндү атастарым Ырыатынан утутуохпун, астаах түүннэргэ ууруохпун Эн түннүккэр сандаарыахпын, тоҕо мин ыйдаҥа буотахпын Леха Волгомахта границаҕа диэри бырахта. Вася көмүс куолаһын истэ үчүгэй баайтык айаннаан кэллибит. Уонна границабытыгар бардыбыт. Уу, синьиэс уочарат. Наһаа уһун ботах. 300 метр эйин курдук. Границабытын бэккэ туораатыбыт. 15 минут курдук буолла дуо? Час. Вот возили, возили. Макар массыына кэстээчи. Пять балл. Ардах түһэ турарда, Алматыга иэтэхпитинэ, барытыгар ардах түһэ турар дип, когда как бы начали. А вот олоҕу чөйдүк кэллибит. Сарсыардан алтана ыытар аҕам баран, Бишкектэн араҕан баран уже 10 час 10 чааска кэллибит. Түөрт чааһынан кэллибит. Түөрт чааһы. Той таможняҕа уочарат уоҕа, хатыы дьоннор вообще ким да уоҕа. Таҕыстыбыт массыынаҕа Казген. Алматыга Степаны көрүстүм. Степа бу ааспыттааҥы UFC-га 279-ка сылдьыбыта. Америка илэ хараҕынан көрбүтэ, кэпсээбитэ, эһиэхэ Инстаграмҥа стористарынан эргэппитэ. Онон уолтан билигин тыыннаах интервью. Тыыннаахтыы үчүгэй киһиттэн. Чэ хайдах этэй? Үтүө күнүн буолтун күндү көрөөччүлэр. Та мин олохпор эмиэ биир улахан түгэн буоллаҕа дии. Дьоллоох түгэн дии саныыбын. Бу этэҥҥэ туох баарыта докумуоннарым барыта табылланнар бу сайын оттон бу ый аннараа өттүгэр Лас-Вегаска T-Mobile аренаҕа UFC 279 сырдыбытым. Туох баар атмосфераны дьэ барытын телевизорынан көрөр атмосферабын илэ эппинэн-хааммынан чувствуйдаатаҕым дии. Туох баарыттан биллэр звездалар, сүүрбэччэ тыһыынча киһи арена иһигэр. Онон тэҥэ оттон биллэн турар геройдарбыт охсуһар, хаайсар, ныһыйсар уолаттар бары бааллар. Онон көрөргө да долгутуулаах уонна үчүгэй Онон Макс бу баран эрэрин олох сөптөөх дьыала дии саныыбын. Биирдэ бэриллибит олоххо сылдьыахха наада. Кыах баар буоллаҕына. Мечта дии курдук. Оннук ба, баҕа анаан толороҕун. Бээн онно уже биирдэ ыртахына иин хөп оҥорор. Оннуккун ологор уйаа сугарга сиим. Ханнара бile гаражка олоруулар им олалла бытта оттыргытта. Разанан кирэн UFC-ны. Мен дутум дии. Онтон биһиэхэ UFC. Ким да барбаттар. Онтон биһиэхэ UFC-га диир. Онон тот наши. Ото спортивный хаамай улахан шоу диэххэ хөп була диан дойдуга. Аха, мен ханаабарыттан туох Темир мен билин ырты таҕыста батта дьэ. Урут холобура бокс иин хаҥаарар панкратионнар иин бааллар этэ дьэ билин онно холаатахха UFC-ни тииши промоушеннаах буолан бизнес буолла бизнес модель буолар ону үрдээҕин таһаардылар дии саныыбын. Онон тэһиммир дьиэхэ наада билин ити мировой уже туох буолла. Тренд. Ким кыайай? Ким кыайай дии? Билбэтим адьа. Main card. Ото хаддар дьон барыта Оливьера дьикилер билигэ. Хаддар кини били бээтин бээтин ордоҕо дьүлэлээн хамсаан бойдонон ол Чэ ким кыайай ботах просто ким ким күстээх өрүттэрин кэпсэ. Эн ханыыргынан. Оо, Билин хин биир бу биллибитин кэнэ тахсар бу биирий. Билбэтим адьа туох да диир кыах суох. Тоҕо этэргин хин биир холобура мин Америка дьабар Диаска жестко бары октагон иһэ барыта Диаска поддержкалыырда. Ол иһин хайда эрэ бэйэтэ даҕаны эрэх турах быһалаах таххара уже бары Диас Диас дииллэр ол иһин мин санаабар чэ дьон ыалдьара уонна бэйэ настрой иһими быһаарара буолуо дии саныыбын. А та иһими бары уровеннаах уолтар буолла. Онон туох да диир кыах суох. Но химир бу дууһам химир Россияҕа сытарын Россия олохтоох буоларын быһыытынан бэйэбит уолаттарбар химир ыалдьабын. Антах антах таһдьаммын Лас Вегаска наар бэйэбит дьоммутун ыалдьан тахыбытым. Хоҕотох булам не почти. Аҕыйахтар это ваши нуччалыы өйдүүр хаҥара дьоннор ол иһин инди бэйэбит уолаттарбытыгар ыалдьабын. Бу биэрии спонсорскай көмөтө тахсыы буолуо Онон Iron Collection уолаттарыгар Макарга уонна Васяҕа улахан махталбын тиэрдэбин. Махтал. Уонна бу маннык өрүү уолаттар поддержкалаһа дьабыт наар бэйэбитин. Онно өссө даҕаны биһиги кэнэҕэски планнарбытын контеммытын эһиэхэ сырдатан иһиэхпит Iron Collection кытта. Уонна өссө биир спонсорынан буолар Талпицца. Талпиццаҕа эмиэ улахан махтал. Уонна кинилэр рекламаларын салгыы көрүн. Привет, меня зовут Макс. Я работаю в Толпице, и я лучший курьер этого города. Я знаю все о своих клиентах. Сергей Петрович, а почему вы сами пришли? Мы бы доставили вам заказ. Да вот, бонусы спасибо накопились. Хочу потратить. Комбо-наборы для Светланы. Скидка 40%? Да, у нас на все комбо-наборы скидка 30-40%. Приятного аппетита вашей семье. Семье? Да-да-да, семье, спасибо. Но бывают непредвиденные обстоятельства. Ты опоздал на одну минуту. Даже из таких ситуаций я найду выход. Извините, но мы дарим вам сертификат на бесплатную пиццу. Опаздывай почаще. И даже когда мой рабочий день закончен, я готов принять новый заказ. Тал Пицца. Работаем профессионально. Уонна көрөөччүлэр, күндү доҕоттор, эһи сурутааччылар миэхэ эмиэ танааттаргытын умнубаппын. Миэхэ уже номнуо сэттэ тыһыынча сууманы ыыппыккыт. Ол улахан көмө буолар миэхэ. Син биир кыра-кыра да буоллар, мин биир улахан сүрдээх биллэрэр поддержка буолар. Улахан махтал доҕоттор. Аэропортка кэллибит. Алматы. Жорикка Жоригы ыҥыран баттах успейдаан кырыйтара ани. Уруйун алматынистар баар буоллахтарына Жоригы өҥөтүнэн Жорик өҥөтүнэн туһаныаххытын сөп. Дьиэҕэ кэлэн чөббаты баттаат Васяны көрүҥүтүй ол. Ай, бетон. Уруй. Братишкабытыгар Дмитрий Жирковка махтал. Чөбат Алматыга көрсөн, малбытын игин киниэхэ аллардыбыт. Рейти гынна кыратык. Кыратык атахтатта. Кэлэн иһэн киниэхэ эмиэ тохтоон ааһыахтаахпыт. Самолет толу турар. Бары киирдилэр. Манна привычкалаахпын. Хаамы бүтэһигинэн киирэр. Та бүтэһик текинне. Оны тураллар иһин биир трапка. Саабакка. Бииргэ регистрацияламмыттааны барыбытын туспа быраҕат ааспыттар. Вася манна олорор. Макар ханна бар? Маннык месте бар манныкка бастакыбын олоробун субутугар телефон түстүбүт кыраһыба кадр түннүгүнэн устубатым манна кыраҕас түннүк баар онно бу киһи олорор ылыйын устубатым көрүҥ бу маннык сидит увлажнитель курдук Вообще эпидемия Рубашкабын устарайбын срочно. Биир автобус туолан барда, иккис кэллэ биһигини ылла. Сайыҥҥы Макс луга. Бу. Уол бэлэм сразу ыстаасты даҕаны. Көбүөр батта. Барыта. О, вот это халмын таҥнаһа дьаллара. Абытай да да. Руска влажный класс. Сып-сылаас толох. Банника gibi курдук. Предбанникка. Предбанникка киирбит курдук. Хас градуһу погоданы көрүөхтэрэ. Ой, елка. Короче, отут этэ. Отут. Абу-Даби кэлэ аалбыт. Кэлэ аалбыт. Жана утуйбат утуйбат эбиппит. Впечатление буолта. Уу көтө аалла. Түүн буоллаҕына олохтоох бириэмэннэн 2 час буолла. Эһиги бириэмэҕитинэн сырда хэттэ да? 5 час разницалаах. Хэттэ час. Хака эригэр. Ассырда хэттэ час. Алтынньыга, да, алтынньыга плюс 30 ден сыыһа Түүн. Түүн. Карл. Немец круто бы делать туралар дело. Короче, мына аппаялан болор. Аль-Джазиля туары клаб диэн Футбольный клубка кэллибит. Ничего себе! Считается СП общага кэллибит. Гостиница тыгар. Кама киллереллер да. Вообще мощный бэһэргэ кэллибит Гостиницабытыгар регистрацияҕа астыбыт Индия уонна Пакистан олохтоохторо элбэхтэр эбит. Таксиспыт Пакистан этэ, администраторбыт Индия уола эбит. Макс английскайын уровеня отой оннук эбит. Ох, хымыйата. Мөлтөөбүт, мөлтөөбүт. Апайдыхха наада. Our friend from India show our room. Okay. Come to the room. Bang. Here you go. Так. Thank you. Yeah. Thank you. Welcome. If you need О, меня. just dial zero from. Меня ди. Э, чөкөй ди. Уоттарга. А? Чөкөй, чөкөй. Уоттар утуйан турдубут. Чэй, кофе сайдыбыт. Тоҕус аҥаар буолла. Бу хостелы биһи чэпчэки дии саныыбыт. Центрга барбыт. Тыаната хас дии? 230 дирхам. Рублях 3 8 мөһөх. Үс киһи диэтэххинэ олох үчүгэй. Абу-Даби таһымыгар. Абытай! Абытай! Қыз кырадый да. Чәрі? Бес бар быһылаах. Бес бар быһылаах. Абытай да абытай. Бу манна кэлбиппит. Футбольный... Бу футбольный стадион турар. Бу уопсайынан туох базата эбит. Аль-Джазира диэн спортивный клуб бар эбит. Манна большой футбол, манна улаана смешанные боевые единоборства, уонна мини-футбол бар. Абытай да. Биэс Hүүрээри гыммыппытый. Сарсыарда туран сүүрүөхпүт инди. О, сарсыарда күн тахса илигинэ үүрүөххэ сөп эбит. Түүн үүрүөххэ наада быһыылаах. Түүн. Короче, букингна ровно буде. Көрөрбөр сөп. Ону букингнан хатаан ылбатахпыт российскай карталары хатаан били букинг аһардыбат буолан ол иһин тугиһынан көрөн бараммыт сразу манна кэлбит. Хата баар эбит нөмербит. Үс тыһыынча аҕыс мөһө 12 ковой буолла бургудах. Биир хос үс киһиэхэ. Ол аата биир киһиэхэ где-то тыһыынча Уолтарбын билиһиннэрбэккэ сылдьар эбиппин. Бу Макар Зырянов диэн, бу Василий Платонов диэн. Эп! Василий Ноговицын. Платонович диэн отчествота не букутастым. Нөрө көрүҥ бу стадион эбит. Абытай дии. Мощь. Манна такси тутар эбиккин, заказтаабат эбиккин. Оннук чэпчэки буолар. Бары ыҥырдахына вообще жестко гына буолар. Ол иһин бу уолтан тутаҕын. Уолга элбэхтэр. Полный. Камералар барыта бу маннык. А вот и вот Машина кондиционер четкой. Бу полосалары барыта кукурышкалар эбит. Маны кыратык тураары гынан гур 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 Дьиэлэр да дьиэлэр. Хатыы дьон практически һоох. Бу остановкаҕа күлүккэ икки киһи турар уонна ол аҕыйах. Мөлүйүөннэ улахан мегаполис диэтэххэ такуйаһа эбэппит. Бары дьиэҕэ сылдьар иһирдьэ. Алта полосада, биэс алта полоса, эддээх аҕыс. Бастакы торговай центрбытыгар кэллибит, манна хаччы уларытыахтаахпыт, чэйдиэхтээхпит. Таксилары барыта камералар көрүҥүтүй. Камеранан таксилаатыбыт эрэ. Дьэ торговай центрга киирэбит. Торговай ТЦ ТЦ курдук. Маннык эргийэн киирэбит да. О, үчүгэй кондиционер хаайан олорор олох. Чаһы тос 10 болду ровно. Хабиб Нурмагомедов. Hello. Кырыро, кырыро. Үһэ тээскэ кэллибит. Та бу боростой туох эбит торговый центр эбит. Ничего сверхъестественного. KFC бар. Тугара аһыахпыт билигин. Хайтан көтөрөр? Көр хаччалара хайдыбат. Хаамай кытаанах буолбутугар бетоҥҥа хайтара хатаатыбыт. Кайбатай. Бу хаҥа хаччалара хайдыбат, а так бу эргэлэрэ буолаана хайдар эбит бу. Бу маннык хаччалара хайдыбат. Төттөрү форматын лааһы. Маннык переходниктаах ыдьыахха наада бу дойдуга кэлэр буоллаххытына эрдэ ылан кэлээриҥ маннык. Тоойто харзыткалары барыта маннык. Опа. KFC-гэ тыһыынча мөһө хоту толкоһокковойга аһаан эрэбит. Биирдии пепси, картошка фри уонна бургер. Уонна бу твистер. Мин кыракый ыллым. Кыра куртахтаах киһи ушо төрүшү Бу диэн эттэххэ KFC-лара хочотоох баайбыт. Аһыы баҕайы астымматыбыт. Макар кофе вообще табыллыбатах. А, кофе бар. Кып-кыра стакаҥҥа бар. Аҥарын хаахар гына испит. А так бу хэрэйдэхэ туох быһалаах. Били обслуживающий персонал сылдьар торговый центр быһалаах. Аһара боростуой. Көрөн эрэ бу iPhone Plus диэн 14 512 гигабайтааҕы 65 тыһыынча. Карл бу 60 тыһыынча 128 гигабайтааҕы 60 тыһыынча. Алло. Yeah. Football. Best in Africa. In 21 2010. 2010 So let's catch the ball, you know. Oh, Asamoah Gyan. Asamoah Gyan, yeah. Yeah, bro. Ay, The кафе. best. Asamoah Asamoah Gyan. Gyan. Not to go to penalty. Uruguay. Uruguay. Suarez, Suarez, catch the ball. That's fucking Suarez, you know. Ghana good football. He catch the Чэйи ball. бардыбыт. Ah, I hate Suarez, my friend. Suarez. He catch the ball like this. No, no, no. Футбол дьону холбуур диэн тема да? Вообще, симка That's why you like интернет sports, деген eh? жаскана. Мин 10 гигабайттаах симканы ылбыппар 2 3 мөһө уон хокковой төлөөтүм. Okay, Онтон repeat, eh? 6 гигабайттаах интернеттаах симканы ыллаххына, онтукаҥ сыаната 10 тыһыынча хэтэмээх. Бу маннык мотоцикллаах доставщиктар элбэх баайылар. Этихад аренаҕа кэлли билин билет ылаһатыахпыт. Бу баарыт соҕоту билеты, UFC. Күлүгү бу дьаһы. Күлүк. Күлүк бу дьаһы Көрүҥ бу уровень вообще. Аны киирэн ууга станан кээһиэх курдук киһи этиитэ. Бойцовский остров. Аквалангист. Ух, хады. О, өтөлөөн тахсан иһэрбин. Нучалар дьалар дьэ. It's for YouTube channel. My YouTube Oh, channel. nice. Hello. Бу кыз Италияттан кэлбит. Уонна билети all tickets is over да? Yeah? I think 2 days, couple days. Иккис күнэ ылбытым дии билети уонна успейдаан билебит биһиги билет булбакка сылдьабын. Уонна бу UFC ойнуулар эбит. UFC ойнуохха эбит манна. Маннык атмосферно. Жара. Тым бар хайтарар гынна. Билет вообще билет өссө именной эбит. Алаатын аатыҥ суолуҥ онно билиэккэр электронный билет ылбыт онно курдук сылдьар эбит. Вообще билет буларга ыарахаттардаах буолаарын быһалаах. Кеха Кеха диэн табаарыһы көрсө кэллибит уолбут Хилтоҥҥа бар. Хилтон, көрөн эрэ Хилтон хайда. Уурубун. А, явно хөтөлүбүт эбит. Уруй айхал. Каха бол быһыдьа. Чокка хирге олорор ким ата? На кели хөтөлүгүн иинде. Хилтонтан Уяс диэн торговый центрга автобус босхо дьэрэбит. Хайда? Феррари парк турар. Американский көрбүтэ. Ну. Ferrari World. Еще чөккө ди. Мин терем бака. Бака. Good luck. Билал Мухаммад диэн биир бастакы UFC звездатын көрүстүбүт. Онон туохпут заряженный буоллубут өссө. Том Брэдилин охсоор тиги. Белял Мухаммад диэн Афганистан оҕо Хабиб командата бар. Дьэ, дьэ, дьэ. Көрүҥ а, чоккай дии. Бастакы күҥҥэ уже байыаннай биэрдэ диэххэ. UFC дьон бөҕөлүһү Хаайын көрүөххэ сөп, хайыахха сөп. Уопсайынан ресторан иһин, кафе иһин оннулара ыарахан эбит ол иһин тапталлаах Макдональдспытыгар уонна KFC-битигэр аһыыр буоллубут. Маннык айанныахха сөп Бээлэри дьэн биэрэллэр да? Босхо дьэн биэрэллэр. Тохтоо диэн буолсаан баран гаастыдара. Сөккөйүппэт. Киэһэтирэн өрүтүбүт шөбө. Хим биир ити 33 градус. Хим биир 33 градус. Алта чааска болохтоох пресухаҕа кэллибит. Киирии босхо этэ. Буолара чөртөн мүнүүтэ хаалла. Көрүҥ төһө элбэх киһи баар. Киирэн эрэбит ПЦР-тест көрөллөр, онно манна барытыгар. Торговай центрга маарын эмиэ киирэбитигэр көрбүттэрэ. Манна булгуччулаах диэби курдук. Киирдибит, рюкзакпытын көрдүлэр, барытын бирибиккэлээтилэр, арыйан көрөллөр. Кыратык улаханнык аахайбаттар. Та билигин суха була. А так дьиҥ күрэхтэһии буолар күнүгэр олох атын буолар ол. Өбүлүүнү хаалсабыт. Бу медиалар Медиалар, медиалар киирэ сирдэрэ туспа Хаан эрэ медиа буолан регистрацияланан кэлэр киһи вообще уруйун булуо этэ. Хаҥа биир сыал баар буолла. О, жестко да. It's right from the get-go that I realized who's going to become a champion. Aljo's the same thing. They come in with Oh! I go out there and put Peter's lights out in Abu Dhabi. Oliveira! Yo! Москва деревья, а? coming off the biggest win of his career. Michael Chiesa. Please welcome the pride of Philadelphia, PA, Sean Brady. Tom Brady. He beat his own ass in the 100. Марын буола көстүүпүт. Билал. Марын костюм була эбит. In the main Marquez Cameron. Giga! alley. And the man standing across from O'Malley. one thing. When he fought for the title, who he beat before, or who he fight for the title, Michael Chandler? You guys talk about deserve or not deserve, but who beat this guy before the title fight? Let me know, please. Look, I've come to terms with it this time now. Speak up like a man. You're gonna get your ass whooped. By, oh, no, you're gonna get your ass whooped by a cheater. I can't hear you. I can't hear you. Speak up like a man. He's so worried about it. He's so worried about it. He can come test me himself. He can test these nuts in his mouth. He's he's 5'5". There's no way. It says he's 5'7" on the stats. There's no way he's 5'5" or 5'7". I just believe I'm a lot better everywhere. Пацан, при чем тут рост? Вы посмотрите на его вид. Это как девушка с дороги. Brasil, vocês são muito bullshit, vocês falam demais, vocês correram. This guy is always want to money fight, doesn't speak English, nobody understands you. Why did this fight А, face to face я. А, face to face болар, төлеген сразу олос толору кумайын эрелер. Жестко түргеник. Кыргыта. Кыргыта. Дарюш, ошой бай келебит. Семе ийин бай. Петруха! DJ! DJ! UFC on location. Манна Жода каскад стиль. Чөкөбө. Дискотека паташы. Темаде. Осуһу күн кеһэ вообще уруйун болор ол. UFC 287. Yeah! О, капитан. UFC поехала. Очарат бу. Береке келбит херүкү. Атмосфера ла жестко. Остановил да? Ол спасательный программа мин. А главное, плавки бери. Набережныйна хаман хебит кытыга кафе туда-сюда ресторан дьон боҕото. Ол онда хаалла билигин гостиницаҕа бардыбыт. Спортсменнар, UFC боецтар кытар гостиницаларыгар. Ана баҕар табылнаана кемере тутуохпут, күнүнэрэ хаска диэппит. Та харбах болу, харбах болу. Кыргыбай дойду дии. Түүн буоллун, күнүс буоллун. Түүн өссө үчүгэй буола быһыл. Уота күөһэ элбэҕэ. Хата күн суоҕа арый ама оҕус. Hem bir. Hem bir класс. Aman Allah. Движуха вот. Медиалар имбалар была. Да. Hey. One, two, three. One, two, three. Come in there. Nice to meet you, man. Say something. Same something. What's up? Welcome to UFC. Welcome to UFC. Welcome to Abu Dhabi, Fight Island. Yeah. Take care, man. Урун. Volkan Ozdemir. Turция. Tokyo. Okay, can you say what do you think about today's press conference? I didn't watch it yet, the press conference. I didn't watch, so I don't know. I, don't know. I concentrate on my fight, and the rest. is good. Islam or Charles? I think maybe Charles is gonna win. Face tougher competition, but it's gonna be a tough matchup because I don't know what's gonna do, what's gonna happen in the ground once Islam gonna hold him. So this is actually the bigger question. Nobody tried to go on the ground with Charles. Everybody escaped stand up. Everybody was scared. But Islam is not scared of anybody. So this is gonna be a big question. And what do you think? This fast fight or long fight be? I think a long fight. I think it's going to be a long fight because Islam's fight, style of fight is like drowning the people, making them tired and work them. So I think it's going to be a long fight. Thank you very much. That's all. Good luck. Александр, как вам? Все хорошо. Да, да. Были на пресс-конференции? А, нет, я с Макаевым Мухаммадом, мы вес гоняем, готовим. А, окей. Поэтому пропустил. Видео станытар. А, хаһан онно бу? Босхо. Ай, чөкөй патта. Торговый центрга кэллибит, мары жерде торговый центрга бар, UFC болода бар. Буруша айтылаққа, манна видео холоққа, онно конкурс кайыққа на реакцию. Онно приставка оньоқа. Да, Неге сипедин? Ага сүс вон хетен Полиция крузагынан жарбатта. Хасы хейді болтыр. 200. 200 крузак. Хайдай бу. Хайдай, а? Үтө хасардана хасарда 6 час болды. Биһиги Макардын курусту таастыбыт. Пляжка диэри. Онно хэтүлээн кэлэппит. Бу олорор диэбит аттыгар тэрээһин баа булар турар була. Тохтолохо бэлэмин таха манна киэһэ эмиэ манна вообще суета киэһэ кэлэ билиэх. Күн тахсан эрэрин диэх Душняк. Вообще Хаса далта. Хаса далта диэтэххэ плюс сүүрбэ градус. Плюс душный. Аяқ сүрүн светофор бар. Биһиги дьиэбит хан дьиэтэ суол бу пальмалар. О, о, кэлэн кэлбит. Oh, number. Tara man. Good morning. Good morning. How are you? Fine, fine. Кис, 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 кис. Оннук муоста элбэх. Киһи хайабат курдукта. Барта муоста. Чычах бауды. Хөккөтүм. Good morning. Пляжтарын көрүҥҥүтүй долох. Олох тебистең няшитер баты. Киһи киирэн куттанар. Нэ, киһи киирэн баба. Good morning. Can we swim here? Yeah. Yeah. We can go? You can go. Thank you. Thank you. Бардыбыт бу. Походкой победителя. Деревнего динозавра. Так, доктор. Доктор бар дурста. О, идеал деп вообще. О, күнү көрүстүбүт. Эти үлүһүт дьоммут. Чөккөй. Уу аһыы, туустаах баҕайы дагдатар ахан. Халаас да халаас. Дьорохой боодутугун. Офсайдаан кэллибит. Бу манна душтаныахха сөп, түлэйтиэххэ сөп. Үчүгэй бай. Ханна да сырыттаргыт, чөл олоҕу, доруобуйаҕытын чэбдигирдэргитин хаһан да умнумаҥ. Бэйэҕитин сайыннара сылдьын. Үчүгэй баулар баалар эбит. Ой, юка. It's Friday, it's Friday, те те те. Үҥкүлэр. Пятница. Бүгүн. Бүгүн былаана олохтоохторго бырааһынньык ким диэн этэ? Жума Мубарак диэн пятничный намаз. Пятница айы мусульманнар намаз аҕаллар. Бары мустаннар Жума намаз диэн. Ол онтуларыгар бу местнайдар манна кэлэллэр эбит. Уонна күнү быһа туох да үлэлээбэт. Торговый центр, банкалар, магазиндар. О, эбиэккэ да үлэлээбэт. Вообще туох да үлэлээбэт буолаалар. Ну, эбиэккэ Бары ол жумаҕа сылдьаллар. Хорохторго эбиэккэ ылы, хорохторго үскэ ылы, хорохтор башта үлэлиэхтэрин эмиэ. Алыһар да. Ок, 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 о, на, на, на. Таска гин. Stone. Stone, stone. Шыбат кэлэмылыктылар эбит, хассадай. Иһиттэрэ, маллара таймалара. Тиэмэстээх кэлэллэ. Күнэ дилere. Good, good morning. Ой, it's 2 days? Ук, балыктары бу бары бүтті көрүнөрө. What's name this fish? Sorry, I don't know the name. Really, we don't know. You don't know? Балык, ханнык балыгы туталларын билбэттэр, манна балыктары хаталлар бутта. Хада уолча хатар бутта. Good morning, guys. Kingfish. Whoa. Queenfish. What's name is this fish? Queenfish. Winfish. Yes. Winfish. Winfish. Бу. Көрүнөр бу өрөҕөтүн көрдөххүнэ барыта инньэ. This is piranha. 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 Массыына бу бу куорат. Дьарыктанар дьон практически о биһилээбит эрэ. Онно бу биир уолу көрүстүбүт. Оо турар. Чааһынай, чааһынай дьиэлэр. 8 километр ровно сүүрэн кэллибит, наһаа үчүгэй, бүтэҕэ иһэрэккэ буолла, уһуктуу. Сүүрүү бириэмэтэ 5 мүнүүтэ 51 сөкүүндэ. Абытай да абытай, уолаттар автовокзалга кэллибит, автобуһунан Дубайга айаннаарыбыт. Такси буоллаҕына 2 мэһэх 70, 2 мэһэх 80 дирхам буолар буоллаҕына, так автобус сыаната 75 дирхам буолар үс киһиттэн, үһүммүтүттэн. Онон бу красота көрүнэрэ. Онон оннук. Сүүсүн баҕа. Төрдүн дирхам. Чордон дихам биир киһиттэн ото картаны оҥоруонун эмиэ эптэ кини. Короче, үһүөмүтүгэр бу карта оҥоруутун уонна билет Дубайга диэри үһүөмүтүгэр 120 буолла. Такси буолан иккимээх, хатта он иккимээх аҕыһын буолла этэ. Онон үс төгүл экономиялаатыбыт. Бу маннык улахан Volvo Dubai, we have tickets, we have tickets. Автобуспутугар олордубут, 90 көҥүллэммит. Маннык кыраҕа соҕус толлубут, баран эрэбит. Дубайга кэллибит, билигин манна метроҕа олорон баран бу үөһэ үөһэннэн олох Дубайы көрө-көрө Бурж Бурж Халифаҕа бары Ол дьиэни сыыһа туппуттар диир. Үөһээ метроҕа үөһээ тохтобулугар кэллибит. Бу маннык үстүөкүлэ барыта рельса турар. Кэллэҕинэ арылыннар онно киирэбит. Онон бара туруох. Баран барабыт. Дьэрэ дьэрэ дьэрэ. Сотору тиийиэхтии Бурж Халифаҕа хаас хаанчыһан турар. المركز التجاري العالمي. The next station is World Trade Center. Вася, түүл дуу илэ дуу, а? Түүл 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 быһылаах. Түүл дьон быһылаах. Буми. Бу явно түүл дьон маннык кулайаан дойду. Ханна маннык буолуй? Бурж Халифа. Айды. Айыбын. Анеректе. Бу тура Бурж Халифа. Ыраах хааман эрэрдэ. Билин мээнэ өр хаамтыбыт. Дубай Мол диэн быһылаах. Бу дойду динэ. Зара Мара, Өресервет, Sony. О, бу киһи походкотун көрүҥ ол. Кых. Ханари. Бурж Халифа. О! Телефон хаппат да. Вот телефоннорун угбаттар. Бу. Бу бу. Уровень. Айка да бентин суруһуккута. Манна үчүгэй массыыналар буолуну элбэхтэр. Пешеходка диэн баар эрээри дьон аҕыйах. Бары массыынанан дьалар. Олох элбэх хаччалаах манна кэлиэххэ наада эбит. И кубутун баанан баһа дьиэбит ыга, олох ыга. О, мин мин мамбеттерим туралар. Утуйаамам баһа Хаала аалан баһа Баттаары нормально буолуо диир онно. Макар туран эрэ. Дэриэбинэлэр Дубайга. Ровно. Инне дии турбутум. Көрүнэр старый город. Он хаҥа куорат ма. Вообще. Ханык тыба. Это ханы булан эбит. Туймаада Real Estate. Көрүнэр бу хахалар. Туймаада недвижимость в Дубае. Хахалы хаңырыт. Блин, хахалы хаңыр бите. Камера холбапар кыбыстаалым да. Hello. Привет. А, ты не дехтаатым харас дера? Саха сиригэр привет. Кимтен? Любаттан. Ханта хажан? Усалдан. Усалдан баран да? Ханда да харан не? YouTube каналда? А, да? Экскурсия. Туймаада недвижимость. Ал Дубайга. Устукат, да? Конечно. А, да? А, здорово, здорово, всем привет, здравствуйте. Мама, я в Ютубе. Аха киһи олорор дии. Хынньана барыллар да. Женя за работой. Сөбүлээтим мэһэйдэниэхэ. Rolls-Royce диэн аттыбыт. Rolls-Royce. Оу. Арендата төһө болар эбитий? Бу манна улаана диваннар ылыахтаахтарынар улахан. Комната Комната для отдыха буолар, пледтаах. Биһи 24 на 7 үлэлиибит. Ол иһин манна кэлэн утуйан утуйан ылан баран дальше Үлэлээн киирэн баран. Москваҕа эмиэ офистаахпыт. Москва-Сити. Мила! Здравствуйте. Бу биһиги быыһааччыбытын көрүстүбүт, Миланы көрүстүбүт. Көрөслөр да кыргыттар. Аха, көрсөн, аха, уже темалаатыбыт. Абу Дабиттан кэлиитэ. Аха, Абу Дабиттан кэлиит. Хайдах олох дьаһах Дубайга кырдык кэсээр? Олох дьаһах классно. Мы биһи Москваттан кэлбиппит ол иһин Москваны кытта темпо, ритм темпо биир ол иһин поэтому нормально. Но очень много работы работаем, себепти көтөхпөккө олоробут. Риэлтор. Ата хантай жааны? Усалдан. Бары Усалдан китта. Да? А, Люба Усалдан, Женя Усалдан. Ага. Усалдан ханныга? Получается, Усалдан кептени. Көрүн Усалданнар кыргыттар кыргыт ханна тииһэ дьадыр. футбол. Дубайга чөй баайты кырыттыбыт. Ото чөй баайты буола да. Быстах диэн буола буола түргэнник тарҕаннык диэн. Уонна билигин төптөрү айаннаатыбыт бу хайта хайтай. Ээ, манны иһдьи киирип оккор мүтүйдэ. Вообще дьида. Билигин пресс-конференция этэ Леон Эдвардс уонна Кореян зомби фанаттарга көрсүһүүлэргэ бардыбыт. Ясмол диэҥҥэ. Кэллибит уолаттар. Бу аллараа парковочнайынан киирэллэр. Олохтоох кыргыттар уонна дьээдьэлэр эмиэ маннык таҥастаах сылдьаллар. Уонна бу хуй да хуй буолаллар сотору-сотору. Быраас вообще. ПЦР тест туттардыбыт. Үнүр кэлэн иһэн Алматыга эмиэ туттарбыппыт. ПЦР тест икки эрэ күн сылдьар, чоруннаҕас чаас. Ол иһин киирэргэ көрдүллэр. Наада. Урукку тест результатын күнэ көрдөрүөххэ сөп гынан баран хаарбаҕа да опасно. Ол иһин туттарас диэбит. Оны сыаната буолана икки мөһөөх биэс дихам алаата сокковойга короче уһэттаҕа төгүллүгү уһэтте эбэтэр уонаҕас Аны уһаттаатым уһаттааты төгүллээбитим 4002 мөһөөх биэһэн буолла. Хаччы хас хардыы аайы баранар. Манна эмиэ ола дьон сэргэ бөҕөтө. А? Бреди турар да? А? Бреди турар, сон Бреди, а. О, хаска тиһэ тура. Islam or Oliveira? Listen, I think it's a testimony of the two best in the lightweight division. I think it could go either way. I'm a big fan of Charles Oliveira for coming from the underground, having nothing, and then building his fame, coming back from adversity. I think it's about who's going to implement their game. If I'm a betting man, you go Islam, but I'm going to go with the underdog. I'm going to go with Oliveira. Oh, okay. And what do you think? It that fight can will be long or short? I don't think it makes it out of three rounds. I think it's going to be a very short fight. Each fighter is super dominant, so I think as soon as somebody gets something going their way, either Islam's going to be able to finish Oliveira, or I think Oliveira is going to be able to knock out Islam. So I don't think it goes that long. Okay, thank you. Good luck. Thank you. Thank you. From Yakutia with love. Fine. Oliveira or Islam? I'm gonna go Oliveira. Oliveira. Oliveira, yeah. 100%. 100%. Всем привет, друзья, из бойцовского острова Абу-Даби. А, Макар, счастливчик. Макар. Yeah. А, ачыкалаах. Макар, заряж. Макар светалады. Наладың мылақыты. Тағы самантан жетіледі. Say hello, Якутия! Якутия, для рота. Please say hello, Якутия! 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 А, это на пускай вот. Плохо. А, я ничего, я ничего страшного. Бу буоллаҕына хайыылар били ол карточкалары заполняйдаан бары пуннарга сыртаххына манна кэлэҥҥин приз сүүйүөххүн сөп. Саайаҕын уонна баар туох эрэ баар буолуон сөп приз. Я ничего не повезло. UFC магазиныгар кэллибит. Уолаттар бейсболка иһин ылабыт дииллэр. Мин көрүөм. Beach Club диэҥҥэ закрытый, это закрытый буолуо да. Автопати буолар эбит. Олохтоох чүөчэ кэлэн ыллыыр звезда. Киириитэ 200 дирхам биһиги бу уолаттар подарок ыллылар игин да таҥас саап ыланнар игин бүгүн буолла. Ол иһин онон оннук Хилтон кэннитигэр бассейнаах сиргэ кэлэн олоробут. Сынньана олоробут. Һуу гына олоробут. Хахала бааллар эбиттэр. Дара Баня, хата сылдьаҕын? Ньурбатта. Оо, Ньурба Ньурбана кэллэ оо. Ким Баня диэҥҥиний? Кириллэ. Ньурба ханныга? Ньурба ханныга? Ньурба бээдэбэ. Ньурбанар уолгутун көрүн. Аан дойдуну кэрийэ дьыл. Это судный день. Бүгүн UFC буолар күнэ. Уолаттар муһуннубут. Онно билиин бырахпыт. Бастаан бичэккэ сылдьыахпыт. Ол кэнниттэн газ. Бу уолаттар миин таҥындаран кэбистилэр. Балтара эмэһэ хотут дирхамҥа кэпсэттим. Икки мэһэ биһон аҥардас үөһэ өрөтүнэ тыллар этэ. Ону баханнар киирэн чобат көстөн базардан туох баарын барытын комплект ыллым. Thank you guys. Бу Бу мантан киирэн ыллыбыт. Кыра бу туох туох дии. Билин балара түөр түстэххэ. Вообще торговый центр улахан. Уонна ол аннынан барар эбиппит. Ол онно. Биһиги буоллаҕына таһырдьанан тахсан бараар гыммыппыт. Алларанан бараллар эбит. Бу аллараа түһэн эрэбит. Көрүҥ бу. Вообще торговый центр. Барыта баар. Макдональдс оннук маннык. Синнабон бу курдук. Уонна оо онон алларанан барар эбит. Билиэппитин ыллыбыт. Уонна босхо биэрэллэр. Дьэ эрэ алларанан айаннаан кэллибит. Шейх Заед. Уф. Бу бу. Айбы. Көрүҥ бу. Аарыма тутуу дии. Хайда? Хайда тутуу. Баканнар эһиджи киирдибит. Кондиционердаах эгин. Үчүгэй баай. Дьэринэ чаҕылхайдаах ирэбит аарыма киһи сөҕөр. Оһуобайдык туталлар эбит. Итэҕэллэрин дьиэтэ чаҕыл. Дьэ отой олох ынырыктаахай улаханнаах аан дойду үрдүгэр биир хаамай улахан мечетька сырыттыбыт. Аһар улахан, аһара кыраһыабай, наһаа үчүгэй, элбэх баай киһи, күүстээх баай энергетикалаах. Оһуобай. Ханна көттүнэ? Баанньа кэпсиэ билий. Элбэх элбэх хаҥарбат киһибин. Ата готой. Чоккай бу. Мечеттэрэ. Аан дойдуга хаам улаханнарыгар. Угурспа хатскава түстүүт дьэ. Та хырыттахпыт остуоруйаҕа бии түгэни эптэхпит бэйэбит историябытыгар. Көр маннык айанныыбыт. Массыынаны дьэн биэрин. Торговый центр Мечеть анныгара. Ньурба баатырдара сымыыт илдьэ сылдьан. Ону мана биһи Макдональдска кэлэн агылыр. Хилтоҥҥа кэллибит. Гостиница отельга. Ол мантан чугас турар Этихад арена. Манна уолаттар үчүгэй массыынаны көрдүлэр. Хара хымната баран иһэбит. Оо, это бутугуй да. Это что за аппарат? Биир өттүгэр көрбүппүтүгэр бу турар. Зиби. Феррари. Айкы! Кэллибит. Этихад Арена. UFC движуха барда. Ыраахтан награждение оҥорбуттар. О, онно билети көрдөрө-көрдөрө киирэр эбиппит. Амана туох эбит? Циркытын көрдөрөр эбит. Циркытын астык. О, дорогой орто тураллар дьоло. Үтүннэ от. Уотар сахабыт сирин туһаҕа чэһэчэбит. Ийэ кириэхпит. Араас тэбин манна видео сулаппын охсуһутунан оһунахпына араас YouTube каналым бааҥҥа баран или эбэтэр хаттанан биһиэхтэнэр. Ол иһин эһиги барытынан уже камераҕа көрдүгүт ини. Анан өйдүрдэ дьэр. I gotta lose my mind. Мияги лыы турар бата. Ота мияги музыкатын тыгар алар. I gotta lose my mind. I gotta lose my mind. Оп, ааста. Долгуйуу, короче. Билеппит аһаан дуу. Ама астыыппатта. Дьонтон перекупщиктан ылбыппыт. 600 долларга олата бырбылах чорт 12 тыһынчаҕа ылбыппыт. Вообще нихили булбуппут. Е, UFC китин. Yes! Бу моменты катаха хajы бу долгуй боҕото да. Хас күнү быһа оло. Долгуйа боҕото. Дьэ уоттар киирдибит, долгуйуу чааһын аастыбыт. Былаахпытын былдьаан ыллылар. Тоҕо диэтэххэ былаах көҥүллэммэт эбит. Тахсан иһэн ылыахпытын сөптөөтүлэр. Манна эмиэ зона продажи мерча, фудкорды, барыта баар. Билеппит кытаралла ди. Ээ да? Олораллыбыт. Бастаан билет кытарабыта. Долгуйан ылы, түрөх бур Жол кикитте хаябыт. Антон? Антон билет телефоннан хаябыт бар тахата. Классно, классно. Үһүс тээскэ таҕыстыбыт, манна эмиэ фудкорт, барыта баар. Манна хата дьон аҕыйах эбит иккис этээстээҕэр ол иһин. Онно сок ылан баран киириэхпит. Кыһалҕа эбит манна харчыны картанан эрэ ылаллар. Биһиги харчыбыт наличканан эрэ сылдьар. У вас тоже карты нету? Нет, нет. Мы здесь будем 5-6 часов без еды, без ничего. Мы уол, Кыргызстан. Салам алейкум. Хата Макар будьте. Меха 2-3 пара, ха. Блин, уол карталаах. Биһиги киниэхэ кэш беребит, кини биһи ону утарылан биэриэ. Уу, чокко чокко. Бу интэриэһинэй диэн маннык Маннык кутан биэрэллэр. Иика кутан биэрэллэр эбит. Бытыкканан биэрбэтэ. Бырааттаабатынар гына. Аа, таба. Маны не бырайыктар. А, бураак тиийбэт по. Thank you very much. Thank you. Дьэ, вот такие двери. Ticket number. Yeah. Number, number. Number. For the chair. Wait a minute, okay? Okay. Boom. Ана чупрал. Улахан дэриэнэ эбит тоҕо. О, чок толору була. А бу манна миэстэлэр арахсаллар, ону кыратык быһаарыам. Бронза диэн, бу бронза диэҥҥэ биһиги олоробут түһээҥҥилэр. Онтон ханна эрэ silver баар буолуохтаах, уонна бу gold диэннэр бааллар. Бу silver быһылаах, уонна gold, уонна платина, ол VIP-лар вообще. Пэм, вообще утары көрөн олороллор. Биһиги хойут атыласпыппытынан сибээстээн, вообще билети булбуппут даҕаны дьол буоллаҕа дии перекупщиктар. Онтукайбыт өссө үлэлиир буолла. Кидалова буотаҕа эбит перекупщиктан ылар, конечно, рискованно это ол иһин. Куттал баар этэ. Дебе, онча баты киирэ сылдьабыт. Билин кэтэһии. UFC-ны бойдарын олох устубаппын камераҕа. Той таханы манна көрдөрдөхпүнэ миигин хараазыбааннахтарын сөп. Туттун башы хотордохторуна даҕаны авторскай правата күүстээх баҕа UFC кэн ол иһин эрдээх. Инстаграм мин аккауннары хоторон биһэрди. Ол иһин кутталлаах. Онон бойдары барытын көрдүгүт ини. Телевизорга, UFC, Fight Pass-ка манна биһиги көрдөрөбүт закулисье. Мейн-карт хааланна кыргыттар халаатылар, биһи дьаарбайа сылдьабыт, дьону-сэргэни көрө, уу олох Только дикий очерет ту. Усинес. О, бара турду Кими? Гоч гоч очерет. А? Очерет. Бу кэллэ. Чо бу кэллэ. Этебин батта. Там маннык атмосфера за кулисение. Аллар биһэ жактан. Бараха. Дом баҕата. Режиссерскай пульт манна баар эппэтэ. Бу уонна буолар олор. Дьон боҕото. Бары тахсаары. Мин дьонум ханна бааллар ол? Салат Дискотека! Wizard of the word, MC Undertaker. Былаахпын ыла кэллим. Аны былаах тоҕотун ураһатан оо буллум. Аҕам ира былааҕа. What are you doing? Чэрэ, эмоцияҕытын дэстин. Оо, олох отой ынырыктаахай тэрээһин олох киһи долгуйар киһи сүрэҕэ бөт бүтүгүрэс буолар ынырык элбэх киһи олох страшный биһи до конца артыбыт аны ынырык элбэх хара уолтар добдур уолтар кэннер үрээсилэр биһини дисилин видео олмун кырдык диси диси Биһи кэлэммит диси аһан иһэрэтэ. Ону дисини быртаан ньыма ливин уумпат тоҥолоҕун хаайбыта. Тоҥолоҕо тимир курдук да олох жестко. Эмоция олох жестко эбит да. Кэлэн көрөхүт наада. Аня кэпсэ. Чокка, чокка. Тэрээһиннэрэ мощевит, мощевит. Элбэх тыла хо. Элбэх тылы эппэппи. Элбэх тыла этиэххэ сөп. Ханнык тылы буларбын билбэппин диэби курдук. Бэттээхэ тэрээһин. Кыдьыахха наада. Киһи экран нөҥүө киһи хатаан тиэрдибэт быһылаах. Кыдьыахха наада маннык тэрээһиҥҥэ. Хотя бы биирдэ. Саатар биирдэ кыдьыахха наада UFC-гэ. Мощь олох. Хаһыытаан, хаһыытаан күөмэй баши бүтэ алла. Чаҕылхай тэрээһин. Төһө ороскуот турбуппутун бу блог бүтүүтүгэр кэпсээри былааннаабыппыт. Ол курдук биирдии киһиттэн 65 тыһыынча баранна. Онно киирэр сөмөлүөт Алматыттан манна кэлэ-бара, Абу-Дабига кэлэ-бара олорор гостиницабыт уонна билиэппит сыаната. Билиэппит сыанатын туспа бэлиэтээн этиэххэ наада. Билиэт сыаната ыарахан этэ. Чөрдөн 2 тыһыынча. Там манна уже этэн ааспытым дии. Вот. Манна итиннэ аахпатыбыт аһыыры уонна таксины. Аска таксига элбэх хаччы барар онон дьиҥэр хаччылаах дьаханан. Уонна гостиницаны биһи саамай чэпчэкини булбут. Үчүгэй баар гостиницаны хата буламмыт. Үчүгэй баар. Биһи хонукпут эрэ кэлэр буламмыт шикарный атабатахпыт. Просто хонук эрэ кэлбиппит. Раз, үчүгэй баайы бартын күн аайы хаҥардаллар. Уу, чэй, кофе барыта баар. Ону чисто по-мужски. Онтон дьиэ кэргэни кытта сылдьар буоллахха, дьэ, онно гостиницаҕа абытай суммалар, суммалар тахсаллар явно. Уонна хаамай элбэх расход манна аска эбит. Общепит уопсайынан били атын куораттарга курдук хас хардыы айы кафешка иһин Барыта ресторан, били барыта отельнай зона буоланнар дьоннор бары били отеллэригэр аһыыллар. Мээнэ кафешка оһох чисто били рестораннарынан аһыыгын эбэтэр фудкорттарынан, торговой центрларынан аһыыллар. Ону хас аһааһын аайы биһи таксилала туохха барабыт. Торговый центрга айанныыбыт. Да. Где-то 5 километр айанныыбыт. Онно киирэммит торговый центр иһинэн 500 метрин хаамабыт быһалаах дии. Оннук. Ханна эрэ манна дьиэм аттыгар магазин игин диэн хо, кафе игин диэн оннук вообще ханна да хо. Расходтар на карманные наадалар уонна таксига уонна аһылыкка расчеттанан кэлиэххэ наада эбит. Биһиги жесткай экономия режиминэн сырыттыбыт. Ханна биир даҕаны национальный блюдо хаабатыбыт. Дорогой рестораҥҥа киирэн симиммэтибит. Чисто KFC, Буркин, Бургер Кинг, Макдональдс, хаамай улааппыта Макдональдс сырыттыбыт. Те он. И то ороскуотурдубут аҕай дии санаатыбыт. Ол эрэн киһи маннык UFC-гэ сылдьан эбэбит. Ханна эрэ заоблачный иин баа буотаҕа эбит. UFC диэн сылдьыахха сөп ким кыахтаах, ким баҕалаах хайаан да сылдьаатаан биир хаамай спортивный грандиозный событие буоллаҕа дии. Оттон продакшн туох диэн event буолар буолла аан дойдуга. Загранпаспордаах буолуохха наада уонна бартын эрдэттэн былааннаан баран билеттары бартын эрдэттэн ылыахха вообще экономната хараб. А ПЦР тест онно наада бу дойдуга. Марын көрдөрбүтүм, кэпсээбитим. Дубай, вообще Арабские Эмираты били туох баҕайы миэхэ флешбэк киирэн кэлбитэ. Өйдүүгүт да били пятый элемент диэн кинини онно били хараабылга бары усталлар дии. Хаттар барты будущий байын. Бу мен курдук дии санаатым. Вообще атын дойду, вообще атын уровень. Дьиэлэрэ, гостиницалара барыта олох таһым. Оннук хата били таҥастара им барыта Луи Виттон диэн элитнэй баайдык дьыллар. Онтон арабтар була шейхтэр вообще үчүгэй баана санаан таҥастарын маҕан били туохтарын таҥастарын кэтэһэ дьылла. Атмосферный баайтык, үчүгэй баайтык кырыттыбыт. Сервис на высшем уровне. Аҥардас таксилара даҕаны олох олох отой уровень эбит. Вот, онон тас дойдуга төһө кыалларынан күлэйдээн, сылдьын, хаһан баҕарар тас дойдуга сылдьыы сайдыы буолар. Киһи атыны саҥаны көрөр, билэр уонна сайдыыга дьулуһуон баҕарар. Махтал UFC хаһан эмит UFC-гэ медиа курдук кэлэр киһи Иһирдьэттэн киирэн устаан, көрдөрөн, хааскаҕа түһэрэн, видеоҕа устаан вообще чөккөй буолуо этэ. Махтал доҕоттор, блогу көрбүккүтүгэр, барыгытыгар эйиэни, доҕордоһууну уонна спордунан дьарыктанын, спорду таптаан, чөл, здоровой буолун! Хас күн аайы бир харды олоҕум солунан мин салгыыбын Улуса устун үөрбүт дьоннору көрөмүн олуһун асынабын биир күн дьолу күндүлэ кэлэр кэрэни түстэ мин дьоммор үөрүүнү бэлэхтэ кэлэр күн мичээринэн түмүктэ.